Maharajani dagi mano yashima funugoi haino hai Tripura mothani mungnawoi bodolni boromno sobainani Chaitokha sekango hapaine bodolni kisasuk kutal adongrok Debbarma gubek hane chirikhogoi montri Debbarma no asalo jompui jalao meeting Khlainani rolia Tripura mothani adongrok paithago mothani ojama biswajit koloni damrok mungbai usloi thangbaikha o themrangrok Hasteni Tripura sarongno phioknani bagai thansani nahar mungbai lai thangnai edise chongmariwa kahaman mari manmani yakolo salbrungno dalbidal bodol yakarei choya Tripura mothani bana romnani hasteni lukurok phiaba borokni bisingo kwbangma adongrokno sakni manthai tei asukthai mana bangai simino ksak phaimani jora ksak bana tiyei kwkrang phaimani jora kwkrang bana tiyei sakni manthaino simino bachologoi supungnani Chaitokha obahai bororok Phiaba kwrwi borokni bisingo thansani kubui naharmung kwrwi borokni bisingo dofana hamjakmani mari bodolni naharmungo lukurokni bwskango oroi poroi Khlainani simino borokni naharmung phiaba bodolno femlokmawo khiklainai obahaibo adongrok kaichomuino naicumui tongo Tripura mothani azukphang Maharaja Pradut Kishore phiaba haino hai Maharajani dagi mano yashima funugoi Tripura mothani mungnawoi bodolni boromno sobainani naharmungo Chaitokjak mothawo kwtalkhe hapainai kisasuk adongrok Khorang salo obahai kisasuk themrang rokni tuijul mungbai Debbarma gubek hne chirokhogoi montri Debbarma no jompui jolani bukhri community hall nogo Khlainani relia meeting Koktoma mankheno amsayo phai sokpaikha jompui jola thanani OC Rajkumar Jomatia tei jompui jola bwkhak steni SDPU Ini yang t-shirt bojok payment ni. Aro blog bukhri holo meeting khaina payment. Bong bodol ingai. Benar ke kini jenor je go back ne raknar bu party he ke bu ba nor khabo kini. Bu mo than ingai nor. Bu mo nai ke Tripura mo than ingai. Nor Tripura mo than ingai kini t-shirt no jeng go back. Tai tam lai ke. Kuno tong ya. Bono aro meeting ma khaya so. Ta jati saren sitha thangana ta khon tong thangkha bo. Thangpa ke. Yang te khaksa phaijing Maharaja Pradut Kishore Debbarma ni phone manai amsayo thangui sogika mothani ojama biswajit koloi tei Suraj Debbarma akosong paithago mothani ojama biswajit koloi ni damrok mungbai uslui thangbaikha o themrang rok Tini party bu bahai nuk pakai je nor top sekang siming ta tong na hake ba bu sok pakai. Sing tabuno sok pai drop actually Chini aro message sok pai kha aro Chini sar phane ni khana woi sing aro borok aro last dik sing phai sok pai kha aro public ro gathering khai black flag phunu go hni chono saharo angai Chini Bubagrani chono phone khai kha sing saka sing thangi tongo naigan borok sabo gomo kuno emon public ro tam semia borok tam no masul khai kha borok khai sing to sini party hoite emon kuno krei sing amno chuk sajagya plus angje oro nukmani ba khna paimani kangkai Chini minister sabno borok tam sanai borok kobangma somay borok mai angkha ingkai borok onek somay embona asajak tongmani kamti khai borok salayu tako ejeng phai to khana borok borok no Chini o senior meeting IPF ni meeting hi sawo angkai sesung SDP sungka angkai borok saro COVID-19 joroko kom hai gathering ro ba hai keng seman bo sawo Chini permission phunu kure sung Hamya suddenly om harong kham dikhi salai ta bro kai jeng Bubagrani jona phone khai kya jeng bro khai sok pai kya then after tabu jenaman ke situation control nang kha bro kuri kya me jeng list khai ro pai kya bro thank you jeng mani ko kuri jeng area ka sesung atu thik ma tani agam din hoi tai tang meeting 11 ong no tongmani
레카 기자 아무 보내는 레카 탕스로 상로 소문이 그 보내버려도 미팅 쟁카 서울구는 엘라가니 비비노 바라니 몸이 소문서로 땀땀 가연 나누는 여사를 줘가 그 by this time 어떤 가요이 허이허이를 가요이 내니 어제 비디오 오피스 받증니 это 목 안 룰리 목다 뭐로 서서스라고 스타일 파이야 여러분 가이망락 어머 고백 또뭐 고백 아이 가이 내가 서울구는 미팅 본동도 가 cái xét con này vừa theo bà được lúc ấy police có băng phải bộ nó 이제 뭐 제가 뭐 타는 날이니 오디토리엄 알아 가서 있다. 그래서 내가 뭐또 하게 수저를 한 게야. 지금 미팅 캔슬했어요. 이런 캔슬 가야이 지금 police 나할까 안 가는 알이사가 이제 미팅은 이제 또 갈리야 캔슬 거 다고 이제 뭐로 또 동네로 너는 가리바이 가야이 자네 너고 내가 볼바이 거소리지. 그거 여토 레디 가이베 하고 এই অবস্থাও একাই আঙ্গ আরনে পাইছে আর আসল ঘটনা একাই কোনো সরকারি প্রোগ্রাম তো খাইমাইয়া রেজিস্ট্রেশন তো আই তো তো কোনো অন্যমূলক কামলো খাইনে মানে এরিয়া আর খাইনা এরিয়া হেঙ্গাই আও ভাই চলে আও সব মূর্খ আং বিরে তুতে আঙ্গ দায়িত্ব তো ওরাং সবাইনানি প্লেস খাইনানি 아우서 방리야. 아주 많이 웃으나 아우서 뭘 더 그렇소. 나고 아직도 안 오더니 아까 그래는 거 그래. target kayo. 그래서 가냐? 이거 또 가냐? 아무 말도 없어. 그래서 어번에 그거 사분이 약동 하는 완수. 스포츠도법에 디프라 모터링 약. 몸이 신장됐더라. 하루 지하로네 라가 뭐도 싫어 뭐뭐. 뭐 parane야 뭐 싫어. 디프라 모터. 이거 우승콜라처럼 게라우 তারপরে এই নেনে সশস্ত্র আক্রমণ আইকাই তো হাকাইব বাহিকাই গংসিরাইব অন্য গংসিরাইব আবো সরকার মানায় নাই দিরব খারাপ তিনি নে অজে পার্টি মুনতি সরকার নে কোন ক্রাক ইয়াপরি সাজাগাই যা হ্যাঁ ও পার্টি মুনতি সরকার কোন ইয়াপরি ক্রাক সেনানি কোন ওয়ানসু কাবা আবো সব ঠিক আছে আবো তাও সাইবে শুধু তো তিনি নেমো আক্রমণ ছিল বলে আবার আগে বছর বড়নো এটা ইলেকশন পাই বুঝাচ্ছে সরকার কাছে খোয়াই মৌসুম ত্রিপুরা তারপরে এখানে এই যে তারপর শিবাজোলা হাজার হাজার ডক সবাই আবো তো গত না বলে সব খাইকে পাবো আবকে কংগ্রেস খাইও না সিপিএম না বিজেপি Thansa Khlainani yakolo haina hai Tripura sabai Tripura joprok Khlainani party bungno tiyei kemang mawo kelaikha amsaini tong kusung lukurok Jompui jolani simi Ashokni kokthum Chini Khorang